Hello, nan dam cio hna maw? Tuzaan cu zei ruangah dah thongtla pa nih tawh i thim loin changreu ai thim timi kong chimnak caan kan van nei lai i mipi lei zong in chim a duhmi nan um si ahcun chim khawh si lai. Ka profile ah ka van share ta lai. Tuzaan kan chim dingmi cu zei ruangah dah thongtla pa nih changreu ai thim? A lut duhmi nan um si cun van lut tuah u law kan i ruah tuah hna lai. Thongtla pa kong, mah hihi tulio ah kan ram kan ram kong he cuanh in tahchunh awk ṭha ngaimi hmanthlak pakhat a si. Cucaah cun a lut duhmi nan um si ahcun van lut tuah u law tuzaan cu mipi zalong tein chim a duhmi kan ram kong he pehtlai in tulio ah nan hmuh ning chimphuan nan duhmi a um si ahcun tuzaan he chimnak caan ka van tuah i a interest mi nih hika hin a cung i caption te ah khan link zong ka van chiah chih ko. A cung caption te ah khan link te ah khan nan luh duh ahcun van luh khawh si. Kan van hngak ta hna lai aw. Comment ah khan link te kha ka van chia ta tuah lai zoh fawi deuhnak ding caah. Khin link a si lai. Comment ah khan ka van chiah. Tuzaan cu zalong tein biaruahnak caan a si lai i ka atu a van zohmi hna nih khan chimrel nan duh ve lai dah ti zumhnak ka nei. Caan karlak ah hla ka van chuah ta tuah lai. Cu khawh cun kan van hngak pah hna lai i a lutmi kan um lo si ahcun minute 5, 10 hrawng van hngak lai. A lutmi kan um lo si ahcun keimah tu nih hi kong te hi van chimnak ka van nei lai. Let's play this. Okay. Mah hla an sakmi hi a ṭha taktak. Mah hla hi ka rak theih lengmang ve ko natein tutan an van sak bak in hin a sullam hi a ṭhat hi a hlei in ka van theih khun. Seihno mino hna, miphun hna, kan Lairam caah pangpar dawh nan si. Lungrual tein hmailei ah fong hna u sih timi hla a si. Lungrual tein kan ṭuan cio hna lai timi si. Tutan Chin Lochuak hna nih hihi hla hi an i thimmi hi an i thim fuh taktak si. An thim thiam tuk tiah ka ruah. Video zong ah an van tuah te ah ṭha lai. Se tu hi tuzaan cu zei ruang ah dah thongtla pa nih tawh Khika khin tawh nan hmuh lai. Tawh i thim loin zei ruang ah dah changreu tu khi a banh timi khi tuzaan ahcun kan chim lai i tawite in van chim kan i van zuam lai. Tuzaan hi hi hmanthlak he pehpar in kan ram kong he tahchunh in van chim ka duh i Kan ram kong he pehpar in kan mipi lei zong nih chimrel a duhmi nan um ṭheo lai tiah ka ruah i cucaah cun atu hi a dang nan herhmi a si ah cu khawh cun hi kong he pehpar zong an si ah topic pakhat bantuk in khan van i ruah ding in khan kan van sawm hna i link zong kha ka van chiah ko i atu he a lutmi nan rak um lo. Link kha A cung description zongah khan ka chiah. Cun follow comment tuahnak zongah khan ka van chiah i a luh dan kha fawite link kha nan click lai nan min nan ṭial lai i join enter broadcasting timi te kha hmeh in khan van luh khawh van luh colh a si ko. A lut duhmi nan um si ahcun van lut tuah u law. Ka hin minung 70 hrawng nih nan van zoh ko i hika chungah hin a chim duhmi pakhat tal nan um lo maw? Kan ram kong zongah nan siaherhmi, nan thinlung ah a ummi te, chimrel nan duhmi te zong a um lo maw? Van chim ve tuah u ca. Ka hin zalong tein biaruahnak kan nei hna lai cu. Van lut tuah u, van lut tuah u ah. Tu he luh dawh nan si lo tu he. Amah tu nih chim ko seh ti phun in tu he bia ngeih lei tu in Tu hi keimah ka vun chim men lai. Zing Lian Thang. Ah van chim, van chim, van lut. Kan van hngak lai. Mah hi cu kan ram le miphun kong si i hika hin a topic zong kan pek ka pek cia cang, hmanthlak zong um cia cang i bia kan chim tikah khan zeidah ka chim lai ti hngal lo in khan kan um lem lai lo. Cucaah cun fawi tein kan tlangtar chungah hin kan lut kho ko lai. Kan miphun caah kan siaherhnak mah te kha chim ding a si ko i tuzaan cu zalong tein chim a duhmi van luh khawh si. Zinglian Thang kan van hngak ko lai hih. Van lut tuah law. Kan hngak ko lai hih. Na van lut lai maw? Khah van lut tuah. Comment. Van lut ko. Zei phan ding zong a um lo. Kan thinlung ah ummi te kha hi hmanthlak nih hin zeidah a sawh duh timi te kha van chim ding kha si ko. Hi hmanthlak nih hin zeidah a sawh duh timi te kha mah te kha purhdah ti khi hei si ko cu philosophy. US ram ahcun kan theih lai sian a kaimi tam deuh nih cun Kawlram ahcun ca hi an kan zohter i ca hi by heart bak in kan zoh i amah le sining te a senthen ning te a awt ning te bak in khan zah kha kan i zuam i kan zah le khata bak in khan caminpuai zong phit si. Asinain US ram ahcun khata khan si lo. Hmanthlak ca ṭialter a si zongah structure pek a si. Cun hi bantuk zong hi hmanthlak pakhat khat bak kha pek i mah nih hin zeidah a duhnak a si ti bak kha thluak bak in khan ruahter kha si i mah khakha chim kha si ko. Kha bantuk a si tikah pungte bantukin Kawlram i ca kan zoh bantuk Kawlram i ca kan zoh i khi word by word le sentence by sentence in zah i chim len timi kha a ram thumnak te pawl ahcun a si lo. Le kanmah le kan ruah khawh tawk ning te kha mah khakha chimrel a si. I kha bantuk system in khan tuzan caan zong ah hin mah te hi van chim tuah hna usih law. Zinglian Thang cu luh hnik nai tim rua lo ee. Hika hin unau Hniarlian nang na van lut lai lo ma? Van lut tuah ca. Van lut tuah he ka hin bia kan i ruah tuah hna lai. Ka Facebook live ka thlahmi siseh, video ka tuahmi tete siseh, bia ka ruahmi hna na rak ngeih lengmang ti ka theih. Comment zong na rak pek pah lengmang mi ka hmuh i ka lawm. Atu he lut dawh kan si lo. Cuti si ahcun a tawinak te tu in mah te hi zeitindah kan cuanh lai timi te kha ka van chim tuah lai i keimah zong ka khen thlu lonak zong a um kho. Natein ka chim bantuk in khan kan ruah hnga dingmi cu US ram te pawl a ram thumnak ahcun hi bantuk hmanthlak an kan pek tikah khan zeitindah na hmuh ning a si? Zeidah hi paci a suaitu pa nih hin zeidah a duhnak a si? Cun zeidah mipi lei ah audience zei bantuk dah a si? Zeidah hi hmanthlak hi a point of view a si? Timi kha hmanthlak kan zoh ah siseh, ca kan ṭialmi, sentence kan ṭialmi a si ah siseh, khatakhan zoh ning dan kha a si. I Laimi tampi cu ca pakhat kan ṭial le ca kan ṭialmi kha tahchunhnak ah ca kan ṭialmi a point kha lak in ah mah cu a dik lo, mah cu a dik timi kha direct in kha ca kan ṭialmi tu kha zeidah a duhnak a si, zeidah a point of view a si timi tu ah khan concern in khaka tu ah khan comment pek loin a dang lei pi ah ai pehtlai lomi pi khi bantuk lei ah khan va pial in comment pek. Tahchunhnak ah kan chim a si ahcun tahchunhnak menmen ah kan chim a si ahcun ca kan ṭialmi pakhat he pehtlai lo khan ah biachim na thiam lo tuk ti bantuk, na hrut tuk ti bantuk, aw kha bantuk kha tahchunhnak ah ka van chimmi si i ca kan ṭialmi si ah bia kan chimmi si ah kha chung te ah khan a lut kho pengmi minung si kha a biapi taktakmi a si. Hawi hmai ah bia kan chim lai, ca kan ṭial lai ti si ahcun zei ruangah ti si ahcun mifim nih an timi cu smart people they speak with their brain an ti. Smart people pawl cu smart mi pawl cu an thluak in bia an chim. Asinain mifim pawl cu an thinlung in bia an chim. Wisdom people they speak with their heart, but foolish people they speak with their mouth an ti. Le mah kha kha si. Cucaah cun bia kan chim kan holh rel tik poah ah mipi sin kan i cawk kan i polh tik poah ah hi bawng chungah topic chungah ka lut maw ka ca ṭialmi hi timi khi mi pakhat a simi nih cun cuaithlai in i ruah peng ding kha a si. A lenglei ah pet lo ding, agenda pin lenglei in pial lo ding, kha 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 kan dir khawh, kan dir hmun ah kan i chiah khawh a si ahcun kha bantuk standpoint kha kan neih khawh peng a si ahcun mah kha kha kan nunnak lamthluan ah zei kan va si lo zong ah a dik hmaan deuhmi dirhmun ah an kan dirter lai. Pengkheng Lawt nih a van ti. Thongtla pa um rih ko ka van rel ta lai. Thongtla pa nih tawh khi i thim sehlaw thonginn khan Thonginn khaan chung te lawng chuah khawhnak men ah a si ahcun a caah san a tlai tiah na ruat maw? Kha bantuk pawl kha option pakhat hmanh a um lo. Hika i option author nih a pekmi cu tawh le changreu a si. Zeidah a si ti si ahcun CEO pakhat pa nih ai thawh i CEO pakhat pa nih ai thawh i khah hrai ai tlaih le hi bawl a company i supervisor, manager a tang i ummi pawl vialte hna kha a auh hna. Khah hika ka hrai chungah hin hi bawl hi van chia u a ti. Rule pakhat hmanh a chim lo. Rule pakhat hmanh a pe hna lo, policy a pe hna lo. A chimmi pakhat cu hika chungah hin van chia u a ti i minung a dang pawl nih an i thawhmi cu an dirnak hmunhma a langhlat in khan bawl te kha kha hrai chung a tlaknak ding caah khan a hlonh in an hlonh le a tla an luh kho lo. Sanaten pakhat pa nih cun ai thawh i a va kal i hrai chungah cun a va kal i a va chiah ko. Chim duhmi cu kha CEO pa nih khan rule policy zeihmanh a suai lo. A chimmi cu hi hrai chungah hin rak chia u a ti. Cucaah cun a key point kha zeidah a si timi kha theih khawh le tlaih khawh kha a biapi. Tutan zong ah hin policy rule hika pin ah hin hihi tawh zong hi a lak ahcun hi pin lenglei ah khin a lenglei ah chuah khawh a si hlei lo timi te pawl zeihmanh a um lo. Hika nih a langhtermi cu zei ruang ah dah thongtla pa nih changreu he ai thim timi a si. Le tutan ah hin cun hi hmanthlak hlan ah hin kan ram dirhmun in kan tahchunh a si ahcun cartoon te khi van sui ding khi va si seh law thongtla pa khi a dir hnga i changreu te khi tawh rih loin Zeidah khi thongtla pa nih khin changreu maw ai thim lai, tawh dah ai thim lai timi dirhmun ah khin kan ram dirhmun ah mipi dirhmun khi van i chiah ding khi cartoon khi suaimi um selaw mah cu first step a si hna. Asinain atu hi cu hi thongtla pa nih hin changreu he a tawh hmasat cang. I cucaah cun hi a tawh hmasatmi zong hi a suallam a um. Hi hmanthlak zong hi mah cucu tuzaan ah tawi tein ka van chim lai i a pakhatnak ah hi hmanthlak hi minung kan nunnak ah a phunphun in tahchunhnak lak khawh a si. Asinain hi hmanthlak nih a langhtermi cu a pakhatnak bik ahcun kanmah pumpak cio kan nun kha a langhtermi a si. A fawinak in pakhatnak ah kan theih dingmi a point cu thongtla pa cu zeitik hmanh ah minung hi bia kan chim tikah hin a dik lo kan ti tik zongah khan a dikmi minung te zong kha thong a rak tla sualmi zong an um ve ko. Asinain generally in kan chim lai. Nizan nai ah thil a ummi cu Pastor pakhat nih sualnak, mi sualnak kawl lengmang ding a si lo timi kha ca a ṭial. Mah khakha a dang comment tu pawl zong nih mi sualnak kawl lo cu zeitin Jesuh zong nih midang sualnak cu a kawl ko cu teh a ti. Kha bantuk kha Jesuh zong nih midang sualnak cu a kawl ve ko, Farasi sualnak zong a kawl ve ko. Asihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a target cu pakhat le pakhat i daw u ti si. Natein a sual cu a kawl ve ko cu. Mah kha kha bantuk te kha idea kha tlaih kha kan van tlaih hmasat ding ah khan van chim hmasat ka duh. Le thongtla pa hi kan ruah hnga dingmi cu pakhatnak a point ah zeitik hmanh ah thongtla mi cu general in kan tuak a si ahcun Mirang holh in kan chim cun poor people ti a si. Poor people, a sifakmi. Lai holh in kan chim ahcun a sifakmi ti khi a va si i natein tangka chawva in sifah kha a si lo. Nunzia khuaruahnak mentally in siseh, thinlung lei in siseh, a thazaang a dermi, a sifakmi khakha deuh kha an si. Hawi a tluk lomi minung kha thonginn a panh deuhmi minung an si. Cucaah hika i thonginn a ummi pa hi kan theih dingmi cu hawi a tluk lomi a si tinak kha a si. Cu he pehpar in kan van theih dingmi cu vawlei cungah hin 90% hi thongtla pa bantuk in mentally in siseh, khuaruahnak lei in siseh, thinlung ziaza lei in siseh, fimcawnnak hngalhnak lei in siseh, thil kan tuah tikah hlawhtlin ding ah siseh, hlawhtlinnak ding caah teirial duhnak ah siseh, kha bantuk vialte zoh tikah khan thongtla pa bantuk in hin 90% hi mah le mah nunnak i tei kho loin hlawhtlinnak goal lei ah a tli lomi minung hi vawlei cungah hin 90% kan si. 10% lawng hi aim, vision, dream a neimi kha lungtak tein hihi hi ka dawi lai, ka tuah lai tiah pasal hacang rial in pasal dirhmun in hmai ah a kalmi an si. Minung paohpaoh hi phundang kan chim a si ahcun battle kan nei dih, ral kan do dih, kanmah le nunnak cio ah, kanmah le life cio ah. Cun tlik ai zuammi kan si dih. Asinain a donghnak i hlawhtlinnak a ngahmi cu a hmumi cu zeitik hmanh ah fimcawnnak zongah siseh, aa ka sa lei zongah siseh, zei bantuk paoh ah thil ka tuah lai, ka tuah lai ti a donghnak tiang thil a tuahmi pa cu minung 100 lakah minung pakhat pahnih lawng an si tawn. Minung tampi cu poor a sifakmi khuaruahnak ka tuah kho lai lo timi khuaruahnak, zaang a dermi khuaruahnak mental kha kan ngei hna. Cu tikah sungh zatlaknak, hawi tluk lonak kha bantuk dirhmun kha kan phan i ka van chim duhmi cu vawlei cungah 90% hi hlawhtlinnak dingah tlik ai zuam cuahmahmi minung kan si lio ah 90% hi zakhat ah zakhat in tlik ai zuamnak ah a tli kho lomi, hnu a chit ṭhan lengmangmi, hnoh a soh lengmangmi vawlei cungah hin kan si timi kha hi author pa nih hin a langhtermi a si. Tu hi Ok, mah te hin ka van langhter lai. Cu khawh cun mah hihi a phunphun in ruahnak an chim. Atu ah ok hika hin Pa Lian, Pa Lian nih a van chimmi kha a pawṭam caah a si ko lai cu ti a hmaanmi si. Mah khakha philosophy in an ruah cio hmanthlak pakhat kha an ruah cio. An zoh tikah a pawṭam caah a si lai. Thongtla pa a si tikah a pakhatnak ah a thazaang a um hmasat a herh ti lei in a ruatmi an um ve. Cu, cucaah cun changreu he ai thim hmasatnak a si ti kha a si. Cun hi bantuk picture kan zoh tikah zeidah a si timi kha a background kha kan zoh dih a hau. Le tahchunhnak ah target khi kan theih cio lai i upama ka van chim hmasat ahcun target a si ah Whole Food a si ah a dangdang an si ah motor cung zongah truck a kal cuahmah mi khi khi an hnah tisik an hnah te pawl truck chungpi zongah truck zongah khin hmanthlak an suaimi nan hmuh lai. Kha bantuk khan company cio nih khan logo bantuk symbol an i neih dih. Target kan chim si cun target cu a pum, a lai ah a sen. Khi logo nih a langhter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun mipi nih kan audience a simi hna nih hika hi a laimaru ah target ah focus hna seh timi kha mi suaisawngnak ding caah khan mah khakha logo kha an i tuah vemi kha si. Le kha bantuk in khan sullam an ngei dih. Hi hika zawn ah hin hi pa hi kan zoh a si ahcun kam khat lei ah a ke khi an ai ṭemmi khi kan hmuh lai. Cucaah cun a cheukhat nih an ti ṭhanmi cu tawh hi i lak hmanh seh law Zeitindah tawh cu a on zongah a ke pei an ṭem cu zeitindah a chuah lai a tlik khawh ṭhiamṭhiam lai timi kha khakha zong kha ruahnak a um. A pawṭam caah a pawṭammi nih cun energy thazaang ngahnak ding caah changreu a ei hmasat a hau a timi zong ruahnak an um. Thazaang ngandam thazaang umnak ding caah first step caah first priority cu changreu a si awk a si tiah a ruatmi hrimhrim zong kha an um. Le asinain a tawinak in kan chim a si ahcun hi pa hi kanmah cio in van i tuak hna usih law bia ngaimi nih khan pumpak kanmah cio in nainganzi kan ram he pehtlai in kan chim hlan ah kanmah le sining cio in khan kan van zoh hmasat lai. Minung kan nunnak ah sianginn a kai duhmi tampi kan um lai. Natein kan theih dingmi cu inn bill pek ding a um. Fa pathum pali kan nei. Mah ruangah cun sianginn kainak ding caah ka si kho ti lo tiah kan thinlung kha zorter in kanmah le kanmah kha zorter in i dawnkhanter. Kha bantuk kha kanmah le kanmah kan hmang. Mah cucu zeidah a si? Hi hmanthlak nih a langhtermi cu khi a ke i an ṭemmi te khi mah te khi a sullam cu hmailei kar hlannak ding caah hin zeitik hmanh ah hlawhtlinnak ding caah siseh, freedom caah siseh, successful person pakhat sinak ding caah siseh, zei thil hmanh hi a harmi, a fawimi thil a um lo. A har dih. Cucaah cun cu bantuk a harmi thil i thim dingah kan hnulei ah hin dawnkhantu thil tampi a um. Hihi kai zei lo si cun hika lei hin motor bill pek ding um, hika lei hin ngakchia zoh ding um, hika lei ah khua lei ah Laitlang lei ah bawmh ding chungkhar tampi an um. Kha bantuk in khan dawnkhantu kha a rak um peng. Cu bantuk nih cun minung tampi cu kan future kan hmailei kar hlannak ding caah thil tuah kan duhmi kha tuah kho loin khan an kan donh khan. Zei ruangah hlawhtlinnak ding caah thil tuah ding pakhat cu zeitik hmanh ah a fawimi thil a si bal lo. Cucucu hi hmanthlak nih hin minung pumpak pakhat cio kan nunnak ah a langhtermi a si. Mah hihi author pa nih Author pa nih mah cucu ai tinhmi a suai duhnak chan a si. Zeitik hmanh ah hlawhtlinnak ding caah goal dream pakhat kan neihmi hi a fawimi thil a um lo vawlei cungah business a si zong pengiazi le a si zongah a chungah hin harsatnak a phunphun chawva lei in siseh thluak lei in siseh ca zohnak ah siseh dawnkhantu hi a tam tuk mi pakhat i chuahnak ding caah hin Cu pawl vialte dawnkhantu cu minung a simi pasal tiah ai timi hna nih cun an tei i kha harsatnak vialte kha Kawl holh in kan chim si cun an phiat tan. Mah ticun a donghnak ah teinak an hmuh. Sihmanhsehlaw mi sawsawh a simi nih cun zeitik hmanh ah a harmi nakin khan present Let's-see, lawlawse caah kan caah kan pawkhimnak a simi, kan caah thil fawi a simi, future caah biatak tein ruat loin kan chikkhat nihin caah tuni caah ka pawkhimnak ding a si ahcun ti bantuk menmen in khan nihin kan pawkhimnak ding lawng kha ai thimmi kha vawleicung ah 90% kan si. Le mah cucu a tawinak in pumpak kan nunnak thil kalning sisehlaw kanmah Laimi lawng kan si lo vawleicung pumpi 90% minung kan nunning kan nature a si mah khakha. Kan Kawlram kong he kan pehtlai in mah hihi kan van kan van pehtlaihter ahcun kan van chim a si ahcun nihin ni caan ah kan ram a buai Thih le lohnak a phunphun kan tong. Cu lio ah kan ralkap hna tampi nih nunnak an pek, harsatnak an i thim. Mah vialte kha mah ca zalonnak, mah ca nuamhnak, ca menmen te lawngah atu lesi dirhmun present dirhmun ca te lawng hi a ruatmi an si ahcun freedom Future caah, hmailei kan generation caah future pi caah khan freedom le hlawhtlinnak ding caah kan goal kan i tinhmi hlawhtlinnak kan hmuh hlan lo tiang timi tinhmi kha mah khakha ruat loin mah khakha hnuchit in ignore tuah in an paw ca menmen ah ruat in an nunnak ah lam an i kawl khawh. Nihin ni caan ah kan ram ah cu bantuk tampi kan um kho men. Kan um lai ti zong ka ruat i a um zong kan um ko lai. Le khakha minung kan dirhmun a si. Nihin kan ram dirhmun atu bantuk lio ah a cheukhat nih changreu kong changreu kong bia a chimmi zong tampi kan um lai Facebook ah. Hmur le kaan siseh, kan timeline in siseh, changreu le sih caah a chimmi tampi kan um lai. Cucaah cun hihi hi hi philosophy hi hmanthlak nih a langhtermi hi sianginn a kai i a fim, thil a hngal timi, cun business a tuah i a rum timi pa zong khi minung mithmuh in cun a rum ko natein hi philosophy a yah in cun kan chim a si ah khan cun hi thongtla pa bantuk in thong chungah a tlami an rak si kho ve. Mah khakha kan theih dingah a biapi ngai. Nihin ni caan ah Kawlram mi minung kan dihlak cu kan dirhmun cu hi thonginn chungah hin a tlami pa bantuk in hin thonginn ah kan tla dih. Kawlram chung ramchung a ummi lawng an si lo. Ramleng a ummi zong hi ramleng ah an chuak i present ca menmen te lawngah kan miphun nih kan ruah si ahcun ramleng ah an chuak i zalonnak an kawl, an freedom tiah an kan ruah lai. Sihmanhsehlaw kan miphun sinak ah zeitik hmanh ah kan luat lo. Kan rampi democracy zalonnak a hmuh hlan lo tiang. Khoika khoika kan va kal zongah mah khakha cu present ca i chikkhat ca a si. Natein kan sining taktak, kan identity le kan ram le kan miphun sinak pi taktak cu hi pa bantuk in thonginn chungah hin khoika hmun kan umnak paoh ah kan tla dih. Khoika hmun kan umnak hmun paoh in tawh ai thimmi minung zong kan si kho. Changreu ai thimmi minung zong kan si kho. Mah cucu thil kal ning dan a si i Kawlram a ummi ca lawngah ruah ding a si lo i ramleng a ummi nih cun hihi hi i thim a haumi thil a si lo ti bantuk zong in kan ruah khawh men. Khakha nainganzi a yah in nihin ni caan ah kan Kawlrampi siseh, kan Chin miphun siseh thong kan tla dih. Thong a tlami dirhmun ah kan um. Mah cucu kan van theih fiang lai ti zumhnak ka nei. Le atu bantuk in mirum papi an si zongah cathiammi an si zongah kha bantuk naingai i mitsi in kan zoh tikah cun poor people zong an rak si kho ve ko zeitluk cathiammi le zeilo zong. Harsatnak i thim loin zalonnak tu pawkhimnak tu doh zongah san a tlai lo ti bantuk zong in khan bia chimrel in hi changreu ai thimmi kan miphun chungah tampi mihrut mihrut ka ti fimnak cawng lo chim loin fimnak sang a ngeimi hmanh chung zong in khin kan um khomi khi a si. Tawh cu zeidah a si a sullam? Tawh cu a sullam cu freedom a si. Khi tawh i a symbol cu freedom a si. Freedom cu a man a fak tuk. Freedom cu a man a fak i freedom cu hmuhnak ding caah hin thil harnak a phunphun tuar ta a hau. Hi pa nih hin hi pa khi tahchunhnak ah nihin ni caan ah harsa tuk dirhmun in a um ti ko a si. A thazaang zong a dih, a paw zong a ṭam. Sihmanhsehlaw tawh khi ai lak a si ahcun tawh in a on lai i freedom a hmuh khawhmi kha a si. Sihmanhsehlaw phundang in kan chim ahcun freedom cu a man a fak i freedom hmuhnak ding caah hin kar hlan ding hi a tampi harsatnak a chungah a um. Cu bantuk thil cu nihin ni caan ah minung tampi nih pumpak innkar kan hlannak ah siseh, nainganzi a yah zong in siseh, atu lio kan dirhmun te pawl cun thih le loh hna kan tong. Bum in an kan thlak. Kha pawl vialte kha freedom cu value a ngeih tuknak a sullam a si. Cucaah cun freedom cu harsatnak kan tuar lai. Sihmanhsehlaw freedom khi tawh pin lenglei tu ah khin luatnak taktak cu a um. Cucaah cun tawh i thim timi hi hmurka in chim ahcun a fawi temi cu a lo ve ko. Asinatein a karlak ah harsatnak tampi a um. Cucaah cun hi thongtla pa nih hin changreu hi ai thim. Cu bantukin nainganzi, ṭawlhainzi, kar kan hlannak ah hin Khi thongtla pa nih changreu ai thimmi khi hmanthlak sawh ah kan ruah lai natein khi bantuk in khin kan nainganzi ṭawlhainzi revolution kan kar kan hlan cuahmah lio ah hin khi thongtla pa bantuk in changreu ai thimmi kan rak um kho ve ko. Mah cucu hi hmanthlak nih a langhtermi a si. Changreu cu Atu lawlawse kan hnangamnak men an kan petu a si. Changreu cu atu a ei lai, a dih la. Tawh cu i thim ahcun tawh cu luatnak a si. Nihin ni caan ah kan miphun nih zeidah kan i thim lai timi khi tuzan caan ah hi hmanthlak pehpar in hin ka van chim duh ve mi kha si. Harsatnak a phunphun kan tuar ko lai. Harsatnak a phunphun kan tuar tikah inn le lo an kan hrawhpiak tikah a phun a zai in changreu ai thim duhmi minung zong tampi kan um ko lai. Changtawh ai thimmi minung kan ralkap kan hruaitu hna mawhchiattu tampi kan um ko lai. Cu bantuk pawl mindset khuaruahnak cu ṭha tein freedom timi a value a hngal lo i an hngalh zongah Kawlholh in kan chim sin a yin sai ngam lomi an si. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu tawh pin lei lawng ah hin luatnak a um timi kha a result cu a si. Cucaah cun nihin ni kan ram dothlennak ah pehpar in tuzan caan zongah tawi tein chim ka duhmi cu hi hnu hmailei zongah harsatnak tampi kan tuar lai. Kan ralkap hna zong tampi a lungdongmi an um kho. Sihmanhsehlaw zeidah kan i thimmi hi a si timi hi kan fiannak ding caah thazaang thar kan laknak ding caah hi kan rampi ṭawlhanzi kan tuahmi hi aw hi thongtla pa bantuk pei kan si hi timi hi kan i fian ding ah khan tlawmpal te van chim ka duhmi si. Nihin ni caan ah ka van chim cang bantuk in khan ramchung a ummi lawng thong an tla lo. Kan mipum in cun a leng ah kan ummi a luatmi kan lo ko natein a taktak ngaingai tak ti ahcun kan thinlung kan thlarau kan miphun cu Kawl ralhrang kuttang ah thong kan tla peng rih. Mah cucu el awk a ṭha lomi dirhmun kan si nihin Chin miphun kan dirhmun. Cucaah cun luatnak cu a man a fak, thisen in doh a haumi a si. A luan ciami caan ah khan ka van peh ta lai. Democracy kan hmu, Aung San Suu Kyi nih an kan hruai. I cu lio ah ca pakhat ka rak ṭialmi cu zalonnak timi hi mifim nih an chimnak ah a man a fak tuk i fawi tein hmuh khawh a si lo. Cucaah cun fawi tein hmuhmi cu a rawk colh ṭhan tawn an ti. Cucaah cun ka timi cu democracy kan hmuh i mah hihi Chin party e NLD e ti i kan buai lenmi hi hi hnu hi hnu kum nga kum hra ah zeidah kan va lawh te hnga kan rampi hi Kawlram Kawl ralhrang kut tangah a tla kho ṭhan te ko dakaw timi zong khi ka ruah ning caah khan ka hei ṭial bal. Le mah cucu nihin ni ah luatnak kan hmu kan ti i sihmanhsehlaw kum nga a rauh hnu ah ralhrang kut tangah kan lut ṭhan. Asinatein atu cu thisen in kan doh cang. Kan sining zeizong vialte in kan doh i atu hi chance ṭha bik a si. Kan miphun kan ram caah chance ṭha bik a si. I a man a ngei tuk hringhranmi dothlennak dirhmun ah kan dir i tulio caan ah harsatnak ah kan um hmanh ah atu lio i ralkap a ṭuanmi a tlami vialte hna he rampi thlennak ding caah nunnak pek in a ṭuanmi minung an si caah mi vanṭha tuk an si. Zeiruangah vawlei cungah minthangthang kan timi hruaitu ṭhaṭha kan timi hna khi fawi tein thil a kalmi ram cungah minṭhatnak an hmu bal lo, tuanbia an ṭial bal lo, tuanbia zong a um lo, um kho lo. Tuanbia le minṭhatnak timi pawl hi harsatnak a tuarmi pawl, harsatnak chungah kar a hlangmi hna nih a donghnak teinak an hmuh hnu lawngah cu pawl cu miralṭha tiin laksawng pek, upat pek an si tawn. Cucaah cun minṭhatnak hmuh hi harsatnak, minṭhatnak hmuhnak ding caah harsatnak hi rak pah hrimhrim a hau, harsatnak hi rak ton hrimhrim a hau. I nihin ni caan ah kan vanchia kan ti ko na tein kan rampi thlennak ding caah nihin ni caan i a nungmi minung hna he a hlei in kan ralkap hna he kan ram thlengtu ding caah nunnak pek in rian a ṭuanmi an si caah kan ram thlengtu ding an si te lai. Cucaah annih hi hmailei pi tiangah vawlei Jesuh Khrih a rak tlun a rak ṭum hlan lo tiang cu atu i dothlennak a tuah cuahmahmi minung pawl hi an tuanbia philh khawh an si te lai lo. Upat pek tlak taktak an si te lai, upat pek an si te lai. Minung cu kan thi cio ko lai, sihmanhsehlaw thih hnu ah min a nung rih pengmi si hi a rak biapi tuk, value a ngei tuk. Cucaah cun kan ralkap hna zong nan tha chia hlah u timi kha a ngaimi pakhat pahnih te nan um si ahcun hi he hin thazaang pek kan duh ko hna. Kan miphun zong nih ramchung ramleng ummi zong nih teirial ko hna usih. Chikkhat ca menmen ah changreu ai thimmi si hna hlah usih. Chikkhat ca menmen ah harsat tuk ruangah a hrum aimi si hna hlah usih. Kan i thim hnga dingmi cu zalonnak ding caah tawh khi a si ko. Khi thongtla pa bantuk in pei nihin ni caan ah thong a tla dihmi kan si cu timi kha mah khakha tuzan caan ah hin van chim ka duh. Ok, zeidah hika hin zei pei zei pei kan hal chap lawlaw. Zeidah hal hal duhmi si, Palian? A cunglei ah na ṭial cangmi um ma? Zeidah na van hal duhmi si, na van hal lai maw? Ok. Cuti si ahcun tuzaan cu mah hiti hi sharing kan van tuah duhmi hna si i kan theih cio cangmi kha a si ko lai. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah kan van theih ṭhan dingmi a point cu minung hi kan ram kong he conclusion ka van tuah colh ko lai. Kan miphun hi atu thongtla pa bantukin thong a tla dihmi dakaw kan si timi hi ramchung a ummi kan si, ramleng a ummi si ah i thei hna u sih timi kha a pakhatnak ah chim ka duh. Atu i kan doh cuahmahmi hi zalonnak a si i man a ngei tukmi, value ngei tukmi, expensive tukmi a si. Pinah a har tukmi thil a si. Cucaah a karlak ah hin harsatnak hi kan ruah lo lengpi in kan tong rih kho menmi a si. Asinatein nihin ni caan ah kan dohmi, kan khel cuahmahmi cu zalonnak a si timi hi ṭha tein i fiang hna u sih. Hi thongtla pa bantuk in hin fawi tahlawt tein mah ca lawngah ai ruatmi si hna hlah u sih timi te kha mah te kha tuzaan caan ah van share kan duhmi hna si. Kha a ka zohtu hika hin nan cungah tampi kai lawm. Atu hi a dang lei zong live thlahmi an um pah cang lai caah khan hi vial in van si rih seh law voi dang zongah ruah dingmi um si le kan i ruah ṭhan te hna lai nan zate. Zanlei ṭha u.